asni rohama dihamudo dami sian di bata amatta dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan tai. Amin. Urian itu hatta jamita di pertanyaanata di bagasan Panginoon di mana tersurat di Sada Petrus 2 ayat sada sahatu ayat 5 tapai hutihu atong boloko kamu mana sahajahaton dohot nasa akal dohot pangiburuon nang panihayon songo poso-poso na ibarutu wa samahamu disusun atama nasumarlaw asalam gudang asalam magudak kamu horhonon ni bahen hadwaon mono tung naung diday hamu habasaron ni Tuhani ainunga didapotok kamu ibana songo batu na mangulu na binolokon ni jolma alay na pinilit jalan arga iya di dibata say olo manang hamu paulion songon akabatu na mangulu gabi bagas partodion jala hamalimon na badia lau mabuan na kapelean partodion halomuan ni rohan di dibata marhiti-hiti Jesus Kristus walat ni mashat hurian itu hatta ditongos do suraton tu huria na marserak di Kapadosia, Asia, Galatia, nang Bitinia. Imalaho, ahoton haporsiaon di huria i, asa marsihohot yak kabarukilon, nang yakka kakalilin. Laos di suara homa di bagasan turpohon asa totong mangulu akan aporsiai di bagasan pakirimun tu di patah dia sada di dok atong boloko kamu ma nasa hajahaton buanglah segala kejahatan asa marparangi nadinggan songon bangso ni di bata akal tipu muslihat aidang dinggani dohot pangiburuan dok di bahasa Indonesia kemunafikan kecemburuan engado na cemburu alai mulu malubi hukurang nang panihayon ahadon nani dok na panihayon ima kecenderungan untuk menyalahkan seseorang dengan tidak beralasan mulu pola di duari dialak batak panihai amat cai borak situ dulu jala tergumudang tua keamal dok panihai suami yang selalu mencurigai istrinya tidak tanpa alasan. Say horan na di rohanay na sitong, horan na di rohanay na tikos. Alani didok, bolok mo kamu mana sahajahaton, pangiburuon, nang panihayon. Jadi kata Indonesia na sebetulnya hidup panihay ima pengkritik. Ay ono na sipata. Akadon may hola na mengkritik alay dang adong dalan haruar dang adong solusi di bani-ban dang adong akamasukan apalagi dia ketik na berpulion akapani hayon pengkritik nunga masa nagudang hola na mengkritik dongan na hape dang adong akamasukan di bani jadi unang diwari hita akka panihay pangiburu doho si bain akka hajahaton alani ngulu di huria ikut daudu sian akka jahaton daudu sian akka bagi buruon daudu sian akka pani hayon unang manihai amat udina unang manihai akka masyarakat tu pemerintah unang manihai akka puas nang tu parsaladu lah kanas alai te buat mau lota
yakka ulauta geruk marsada-sada. Songo poso-poso nai baru tubuh uasan mahamu disusun atama. Songo dia roa-roa poso-poso nai baru tubuh. Idok tabula rasa. Dia masih polos seperti secari kertas putih yang tidak bercoret. Lapatanna ang udah danak do yang arong diboto ya kagab. Sahay siyan natorasna do. Dabot akalas ni rohani akay yanak. Na somarlaok asal magudak kamu perkonon ni bahin hadwa atau so dana hita uasama dihata ni diwata hido to ni minggu ta tu minggu wasi modu gini ti mauas do to dikku tu diwata selalu haus akan firman Tuhan. Monotung naung didai hamu habasarun di bata. Mengatadai akka pasupasu na siya di bata. Mengatadai akka berkat. Dapatuk do hamalat di kunotte. Dia yang opa di do ainunga di daputok kamu ibana nasong batu na mangulu di living stone na adu batu na mangului. Batu na pinake na pinilit jadi batu parsuhi alay dong do batu ini na ibinolok ko ni Jolma alay dungi dipakai akabat di bagasi muse ay macay din gadi ilala songoni do sepatang uli Jolma boy do di portibyo kita songon na di bolokon alayang go di bata dipilit do ahado na ginoran na batu na mangulu ino ang imangulu ni huria na mangulu ngulu ni hapersyaon na halak Kristo na mangulu kehidupan orang Kristen yang asa batu na mangulu kita huria na mangulu kita halak Kristen na mangulu kita di tengah-tengah di portibio nang pigudang aka parukilon nang pigudang aka hamaonon no aing di bopai mahita songon tujuan ni surat Apostol Petrus asal nang medele hita nang gudang aka parukilon nang gudang aka namasa alaya sa songon batu na mangulu huria na mangulu hita tatong namar bangsadean mauas todita di ayat 5 idok sayolo mahamu nang hamu paulion songon akabatu na mangu olo dipauli olo dipadingkan olo dipatiur ay bahasa idok sayolo mahamu paulion arong ko harwa na sobu paulion na soolo paulion gudang gua ka nasihat, gudang gua kawijangan, gudang gua keanjuran. Alay dang ulo jol may manggulahon. Dang ulo laho mangihuton. Arong gua bata matok. Tinugu to halangulo. Alay lao do to talaga. Binayad to na ringgan. Alay pilit no nahurang ringgan. Boy sa jodong ulo ni ala Kristus songoni. Dang ulo di pauli. Dang olo Paulius songon akabatu na manguli olo mahang Paulius songon batu na mangulu gabi bagas partodion ibadah rohani apalagi dia katikin na perpuliok kita marminggu di bagas na mahita beribadah di jebu na mahita wahado tutu gabi bagas partodiok bagas tay gabi hamalimun nabadiya diritay rohatay laho mabuan akapelion partodion halomuan ni rohani di bata mabuan pelian partodion halomuan ni rohani di bata balagi dia katikin na berpulion araso di gereja berminggu lay bayad do rupani pilihan na ipasa matunggu dia ngagabi
kontroversion. Gagabi upi di babahas-bahas di tonga-tonga niya ka. Media-media. Taringot to kapilian ni ikonsian na niyodjar ni rohat. Takya dipaksa jol may mga liop pilihan alay ikonsian iyes ni rohana ro. So nidit na nomor 200 ko ay uy nasa na nilihon mi. Todi ro di pamatakku artakku pe nasu jadi usatok. Molo siyan habur jodo hita mga liop pilihan tayo. Molo songon na borat ro hatta mga liop ni. Nang talion to alay tatanyakon asa di rohani to hani hita. Laho manilihon narga di julan ay nguluton pilihan tu di batado persembahan tu di batado mulung nga diliok kita aka kosa hanguluan tamado hamal di menot halomuan ni rohani di bata marhite-hite Jesus Kristus asa rohatay ngulut tay gabi pilihan na mangulo eh nang parangulot tau gabi betu na mangulo eh alani adong mang napiga-piga na nang pabuaon di turpukot tu kita ima asa daw kita siang hajahat di masa niya ka pandemi COVID sa pulisyo gudang nuaing na martahi-tahi lahu mabayin hajahaton dito nga di Portibyon sebagai ala Kristen kita ikut takas doa ala otta aka jahatun nabuy mabain siga aka nabuy mabain siga bangsu jala mangulu mahita di bagasan roha saya totong mamaua sita di totti di bata saya totong mamaua sita di hata di bata iro nabuy mapargupuy kita diri taon bagasta pangalahota nang subi panggulbito ni uluta gabi bagas parto diom may jala hamulyaon na badia tu di bata atong asa songon poso-poso na baru tuwi mahita na uwasan di susunatama uwasan di hata ni bata uwasan di paso-paso ni bata uwasan di panarikon ni bata amin martangyang Yate matiputukan dan puluhan asa dosian hajahaton dosian pangiburuan nang panihayon asa songot poso-poso na baru tubuh mahan wasan disusun atama alani Tuhan ajari mahai makawas son hatami mamelehod diri nami gabibagas partot dion jala hamalimun na wadia mamelehon ngulu nami pasu-pasu bangso do negara nami pasu-pasu nang akka keluarga nami pasu-pasu nang sudi akazol mana di Portibyon asa totong songon batu na mangulu songon huria na mangulu songon bangso na mangulu namar parangi di bagasan hatam atong mauliati madiho kuasi mulo gini ti songon poso-poso na uasan di susun atamai mahami Tuhan uasan di hatam mauas dotot dikku mauwas dotot dinami tuho ali di bata di haluaon anaing patupamu di tonga-tonga ni ngulunani di tonga-tonga ni Portibyon nang di tonga-tonga ni Portibyon mau liati man amen.